Ada capek ke Indonesia. Kita lagi dorong ini kecapean nih. Tidur di dia kita. Capek. Kita saja orang Indonesia capek, apalagi di orang ini. Oh no. Dia tidur toh? Udah. 24 jam ini, tidak ada istirahatnya di orang kerja ini. Apalagi kayak kita ini kasihan ini. Capek. Sudah nih, saya malas nih saya lihat ini. Kuat tidur. Sudah.